Anois, Dia dhaoibh, seo Brian ag léamh léirmheas ar an bhfile Delmore Schwartz, léirmheas a scríobh John Ashbery i 1996 agus a thug sé sa tSeapáin, creid nó ná creid, an bhliain sin, 1996. Aiste cumasach is ea é agus forbraíodh an léirmheas seo as mar réamhfhocal don leabhar seo Once and For All, The Best of Delmore Schwartz a thiocfaidh amach i mí Aibreáin ón fhoilsitheoir New Directions. Agus más féidir linn rud ar bith a gabh mo leithscéal a tharraingt as an léirmheas seo, sé gur gurb éard atá i bhfilíocht Delmore Schwartz ná miotasú ó, céard é an téarma atá uaim anois? Miotasú mór as cuimse de féin agus dá theaghlach. Cé go bhfuil clú ainm Delmore Schwartz laghdaithe go mór ón ón áit, ón airde ina raibh sé ag a thús sna 1930idí déanacha, tá sé coinnithe beo den chuid is mó ag beathaisnéis James Atlas, atá go hiontach ach go ruama agus doilimh, a tháinig amach sa bhliain 1976, 11 bhliain tar éis bhás anabaí Delmore Schwartz. Bhí rath ar an bheathaisnéis seo, ní ós rud é go raibh suim ag daoine i bhfilíocht Schwartz ach as an rámha a bhí ina shaol. D'fhéadfadh léitheoirí, fiú léitheoirí a bhí fuarchúiseach ar nós cuma liom nó patuar ar fhilíocht nua-aoiseach, blas a fháil ar an saga clasaiceach seo de fhile loimthe, suaithní. Is maith liom an focal loimthe. Tá mé á úsáid agus a fhios go maith agam nach n-úsáidtear é go meafarach de ghnáth, ach tá mise á úsáid go meafarach. A fógraíodh ar dtús mar shárintleach, An file ab fhearr, an file óg ab fhearr dá ré, a dhóigh é féin amach mar gheall ar mheabhairghalar, Andúil in alcól agus i substaintí eile, go háirithe cógais suain, agus a fuair bás in aois 52 i seomra óstáin grabasta. i gceantar Times Square Nua-Eabhrac. Ar shlí, séard atá i bheathaisnéis James Atlas ná leathbhreac comhaimseartha de aiste clúiteach Samuel Johnson ar an bhfile neamhiomráiteach ón ochtú haois déag Richard Savage, ar staidéar clasaiceach é ar an ealaíontóir paranóiach féinmhillteach. Ar an drochuair, níor spreagadh athbheochan suime i bhfilíocht Delmore Schwartz mar gheall ar an mbeathaisnéis, ach Tá sé tar éis cnuasaigh filíochta Delmore Schwartz a choinneáil priontáilte, i gcló, i gcló, sin an téarma atá uaim, a choinneáil i gcló beagnach an t-am ar fad ó thosaigh sé ag foilsiú le New Directions sna tríochadaí. Agus spreag foilsiú imleabhar dá litreachaí agus rogha faíoch as a cheapa nótaí nár foilsíodh. Mar sin, tá an t-othar, sé sin clú Delmore Schwartz, beo, muna bhfuil sé ar fónamh. Rugadh Delmore, mar a thugtaí air, sa bhliain 1913, an t-ochtú lá mí na Nollag 1913, ag Harry Schwartz agus Rose Nathanson, beirt inimirceach as Oirthear na hEorpa, pósta go míshona. Ba bheag air agus is dócha ba mhór air an t-ainm bréag-Shasanach saorga Delmore a roghnaigh siad dó agus d'ofráil sé roinnt mhínithe ar údar an ainm. Scaití, mhaífeadh sé gur ainmníodh é as delicatessen trasna an bhóthair ón teach inar rugadh é. Scaití go raibh a mháthair ceanúil ar aisteoir darb ainm Frank Delmore. I leaganacha eile, Tógadh an t-ainm as Tammany Hall, carráiste traenach Pullman, nó teach árasán ar Riverside Drive, Manhattan, ar ndóigh. Fuair aon siblín eile, a dheartháir, pionós éadtrom. i gcomparáid leis an ainm Kenneth. Scríobh Delmore dráma véarsa, véarsaíochta Shenandoah le príomhcharachtar, bhuel, gabh mo leithscéal, le tuismitheoirí an tUasal Fish agus a bhean atá ag iarraidh ainm oirirc nua agus Meiriceánach dá bpáiste agus a roghnaíonn Shenandoah dá bharr. Agus tagann an alter ego seo chun cinn, chun tosaigh, feicimid é i roinnt de shaothar Delmore Schwartz. Ainmníonn Delmore Schwartz roinnt carachtar Giúdacha eile ina fhilíocht agus a dhrámaí go traiméiseach. Tá Hershey Green, Rudyard Bell, Faber Gottschalk, Richmond Rose, agus níor éirigh le Delmore féin éalú ón spraoi ainmníochta seo, ainmnithe seo. Déantar an carachtar von Humboldt Fleischer de Delmore Schwartz é féin in úrscéal Saul Bellow, Humboldt's Gift. Thugtaí chun cuimhne cúinsí óige Delmore agus a shaoil ina dhiaidh sin ina scríbhneoireacht ar, mar a dúirt mé cheana, miotasú mór as cuimse é ar chineál dá óige a. Gabh mo leithscéal, dá de féin agus dá mhuintir. Bhí Harry Schwartz, a athair, dóighiúil, ba fear gnó rathúil é, ach ba chliúsaí bradach amach is amach é. Ghéaraigh ar gangaid, is dócha, ghéaraigh ar gangaid Rose agus an pósadh ag teipeadh, agus as éadóchas, bhris sí banna cogaidh a thug uncail Eorpach di le híoc as obráid a chuirfeadh ar a cumas páistí a shaolú, agus é agus í ag ceapadh go bhféadfadh sí a fear céile a mhealladh dá réir. D'éirigh leis an obráid ach faraor níor éirigh leis an bpósadh. Tharla eachtra a bhí go háirithe coscrach, más ceadmhach dom é a rá mar sin, nuair a bhí Delmore 7 agus tháinig a mháthair ar charr a athar páirceáilte taobh amuigh de bhialann. Ar dhul isteach leo, d'aimsigh siad Harry ag déanamh suirí le striapach, mar a thug a mháthair uirthi. Léimid an radharc uafar seo i bhfilíocht Delmore. An óráid a thug mo mháthair i mbialann ag sáinniú m'athar sa chúinne ag dinnéar lena striapach. A buille ráite ag. Treascairt an bhuachaillín 7 mbliana d'aois le trua don triúr. Le náire, le trua don freastalaí imníoch gan taca. Le fearg do na haíonna a bhí ag stánadh go cíocrach le dímheas agus tarcaisne, agus seanbhlas do gach duine beo. Ar ndóigh, níl mé ach ag leath-aistriú ansin go Gaeilge, ach má chloiseann sibh débhrí sa méid a d'aistrigh mé, tá an débhrí céanna sa bhfilíocht. Ach déanadh lón machnaimh agus go deimhin lón scríbhneoireachta na traigéidithe uilig óige a bhain dó, a formhéadaíodh i gcodarsnacht nó os comhair stair na hEorpa, agus go háirithe an Rúis, tír dhúchais a athair, agus an cogadh a bhí ag réabadh ansin. I gceann de na dánta ba. Ba chlúití uaidh, The Ballad of the Children of the Tsar, samhlaíonn sé é féin agus é ag ithe fata rósta i mBrooklyn sa bhliain 1916 le páistí an Tsar ag imirt peile 6,000 míle i gcéin. Buaileann sé an fata óna thráidire agus cailleann é, díreach mar a rollálann liathróid na bpáistí amach as geata, agus síneann na himpleachtaí, an féidir iarmhairtí a rá sa chás seo? Ní dóigh liom é. Síneann na himpleachtaí siar sa stair agus sa miotaseolaíocht. Aeneas atá sa pháiste sin arís. Tá Traí sa naíolann. Tá an capall luascán faoi thine. Obair pháistí. Ní mór don pháiste a aithreachaí a iompar ar a dhroim. Bhuel, d'fhéadfadh mé leanacht ar aghaidh agus leanfaidh mé ar aghaidh ach is léirmheas fada é seo agus mar sin gheobhaidh sibh an dara cuid i gceann tamaillín. Idir an dá linn, bíodh lá maith agaibh. Slán.